Ég er berserkurinn, óttalaus í bardaga. Blóð mitt sífur af reiði. Með öxi stend ég gegn norðri. Malinois hundurinn stendur hlið mér, jafn grimmur og ég. Saman sigrum við norræna víðáttu, enginn stöðvar okkur. Glóar í rauðum loga, hjarta brennur
hear the howl of the north wind. I am the Berserker, fury incarnate, born of frost and battle. My spirit is untamed, like the blizzards that sweep these lands. Clad in the savage pelt of a bear, my heart pounds with Odin's rage. The very air crackles with the promise of glorious combat. This frozen field drinks the blood of the weak. The runes foretell my endless war, etched into this unforgiving land. They whisper of victory in Valhalla. The sky darkens, a storm gathers, mirroring the tempest within my soul. Malinois brother, sense the enemy. Their fear guides our path to glory. We charge into Valhalla's embrace. Let the world tremble, for I am the storm, the thunder, the unyielding force of the north. Berserker, Rag, my roar shakes the foundations of this world, a promise of brutal justice. Hún syngur við strönd líf og hring tímans. Dropar falla á stein, saga jarðar rísa á ný. Veröldur ber minningar af draumum fortíðar. Sinns blíð og frjáls spegla sól í hjarta mitt. Andi vatnsins þú talar mjúkt frið og nýtt upphaf. Hún strýkur móðu af himni, kyssir blóm og leif. Allt sem andar lustar á tón hennar hljóði líðar. Þegar nótt hnattver á vatnið, lýsir hún djúpið skært. Þar speglast máttur heimsins í einum dropa ljós. Vatnsins far með mér til friðar hins nýja heims. Þú ert rödd lífsins sjálf, seilið mjúk og bein. Through
Njörður vekkur, þórinn hlær með hamar bjarta, eldur í fjölum aldrei deyr. Eu sunt Julien Berserker, un războinic fără teamă, forjat în bătălii și călit de vânturile nordului. Alături de mine stă Malinosul meu feroce, câine de război loial și puternic. Berserkerii intră în transă furioasă, unde durerea devine ecou, frica dispare. Zdrobim inamicii fără milă, lăsând haos și victorie. Când sângele fierbe și urletele răsună pe câmpul de luptă, luptăm umăr la umăr, o forță de neoprit. Securea mea lovește brutal, câinele sare fulgerător, tușind dinamicii. Runele Elderfoot Arc luminează subtil, ghidându-ne forța ancestrală. Ele ne amintesc de legătura cu zeii, insăflând curaj. Nimeni nu ne oprește, suntem furtuna de oțel și colți, aducând victorie. Privește-mă bine! Simte puterea, simte furia. Deveni berserker ca mine. Nu te teme, îmbrățișează-ți forța interioară. Urmărește mai mult din călătoria noastră epică și alătură-te legiunii neînfricaților. Furia berserkerului te așteaptă. Hjarta mitt fylgir draumar grefja. Skýjar raffin fljúga með mér yfir fjöll.